Croeso nôl. Wel, be allai ddweud? Be sy'n well yn y tywydd twy yma na salad? Ac Dan, atgoffa ni nawr, pa fath o salad ti'n mynd i baratoi? Mae gymaint o wahanol fathau i gael. So, beth ni'n paratoi heddiw yw salad Niçoise. So, salad ma nawr yn traddodiadol yn cael ei wneud gyda tiwna. Ond mi'n mynd i swapo fe drosto, defnyddio ciwiar. So, lot mwy ar gael yn beth yw'r pysgod, am lot mwy rad hefyd. So, beth ni'n mynd i dechrau trwy paratoi y ddresyn sy'n mynd i marinadio y cig a hefyd y ddresyn y salad. So, finegar... Niçoise, beth ffrengig dwi'n tyfio? Ffrengig, ie. So, mae ffawrdd yn fe, tatws, letis, tomatoes, winwsyn a olews hefyd. Defnyddio olew rapeseed fan hyn ar hytrach na olew olewydd. Mewn â hwnna. Y ffreswn fan hyn? Mae hwn yn Prydeinig. Mae'n olew Prydeinig. Mae'n lot yn rhad, lot mae'n rhad i brynu, a mae'n olew da. So, nes gael defnyddio fe. Mae'n ogli pethau lleol. Sydd lemwn. Mewn â twn. Gwasgu'r sydd. Prynwch lemons sydd ddim yn rhy caled. Mae'n lot yn haws i chi defnyddio. Gych chi lot mwy mas o'n nhw hefyd. Yna sydd. Bach o halen a phupur ar ein ciwiar ni. A mae'n neis, dwi ddim gorfod dilyn rhyw draddodiad yn gaeth bod na tiwna fel arfer. Gellu addasu fe gyda beth wyt ti eisiau? Na beth i fi lyco wneud â bwyd. Yw chwarae gyda bwyd a gnewch rhywbeth sy'n gweithio, a triwch rhywbeth gwahanol gyda fe. Os byddwn ni gyd yn gwneud popeth yr un peth, bydde... Na ni. Ys chi'n defnyddio'r un marinade, ys chi'n defnyddio'r tiwna? Yr un, gall chi defnyddio hwn. So, llenol, jyst nefyd y cig si? Ie, yn gwmws. Mae cwbl o reseitiau gwahanol yn gweud i defnyddio fwstad y stwff yn y ddresins, ond dyma yn fersiwn i de. Fersiwn goran yn ei ddeud, ie? Yr unig fersiwn. So, ni mynd i ffreio hwn nawr. Na ni. Mewn... Dylen ni ddod am ffedog. Sgyn ti ddim... Olew. Mae'r olew na byd ar gyfer y cig yn barod. Mae'r peth am y cig, a wedyn gwrys isiel iawn, a ni'n mynd i coginio y ciwiar nawr yn y ffrimpan a'r sal. Jyst i selio nawr dros y gynta. Tra bod am mewn, ni'n mynd i adio yng ngolchi'n dwylo traf o'r ciwiar. Bant o hwn. Beth ni'n mynd i wneud nesaf yw mewn â'n ffa werddyn ni nawr, mewn i bowle i sosban o ddw sy'n berwi, mae halen mewn hwnna, a tatws nawr fi wedi berwi cyn llaw, Mae'r reseit yn gweud i berwi'r tatws ac anio adio hwn, ond jyst i arbed bach amser, nes i ferwi nhw, i oeri nhw, a na jyst yn ail twymo nhw. Oce, lle ail dwymo, mae'n iawn ail ferwi ag ail dwymo tatws o. Ydy, yn gwmwys, dymwch mynd i oeri nhw'n gofyn gwbl, a wedyn mewn nhw i sosban arall. So cam nesaf nawr, dwi'n ni dachrau dod i'n salad at yn gilydd. Y letis sy'n defnyddio yw letis romaine. Lan i chi beth ych chi'n defnyddio, gallwch chi defnyddio icebag os ydych chi'n moyn, ond mae blas eitha felys gyda'r dail ma. Mewn a hwn, i'r fowlen. Bach o olives nawr. Dod nhw mewn yn cyfan, gallwch chi slisio nhw lan i chi beth ych chi'n gwneud. Wedyn, winwsyn coch, jyst mynd i slisio fe'n dyn na. Bach o blas. Mae'n licio gan i'n coch. Mae'n neis yn dweud. Fi'n licio winwsyn. Gyda phopeth dwi wedi gwir. Na, so fe dwi'n tebyg. A lecen ni ni'n gallu torri mor gloi mor dda na fyd. Lot o bractis a lot o cwts. Ia. Mewn o hwnna. Gyda tomatos, dwi'n troi'n ciwiar ni. Brwn i'n neis. Jyst wedi troi gres bant. Nawr byddwn ni'n transfero hwnna mewn i bowlen a mewn i ffwrn wedyn, jyst i coginio trwyddo. Byddai'n gymryd tua cwarter awr i wneud. Cwarter awr yn y ffwrn? Cwarter awr, ia. Mae'n eitha sydyn ar y cyfan i'r cig. Gallwch chi jyst torri nhw bach mwy tena a nhw'n coginio lot mwy gloi eto. Gallwch chi torri nhw'n i slisiau neu strabedi. Lan i chi beth chi'n mwyn wneud i weini. Tomatoes nawr, rai wedi torri, rai yn cyfan. Ac yna ein ddresyn ni mewn dros top. Mor lliwgar. A'r cymysgu fe'n drwt fyna? Na ni. Reit, be nesa? Tatws a'r ffawrdd. Mae rhaid wedi coginio, fydd chi moyn crunch fach yn ydych. Chi ddim yn coginio tan bod yn feddal. Mewn â hwn. Chopat dwi'n gael, dwi'n gorferwi llysian aml iawn. Bach yn slwd trwy dyn. Mewn â llysia. Tatws nawr, mae tatws fach sydd fi fan hyn, ond os oes tatws fawr chi, gymryd amser, jyst lisiwch nhw lawr, trwlwch nhw trwyddo. Reit. O hwn nawr, mi'n dechrau hwnna'n barod, fe ni. Gyfuniad o salad o'r a salad twyn. A mae'n amser i ddod mas ar ciwiar. Ciwiar nawr. Y Ffowlyn. O, mae'n ochra fi does ar O, ond oes e? Waw, hwnna'n gwynto neis. Wafft yn ffroena. Ysgymryd ni Ffowlyn nawr, bys i weini fe. Fi gael y cyllian y ffordd cyn barod yn bosib. Salad. Fatha bod fi'n ysgol a bangio ar bwr.
Nawr te, edrych mlaen i flasu hwn. Bach o'r kiwi ar A'i top. dorri fe. Waw. Fflisiwch e lawr. Ar top. Hyfryd. Ac yna unrhyw ddresyn sy'n rôl, just dros top eto. Diolch ti, Yn Dan. bendigedig. A môr lliwgar Hyfryd hefyd. inni. Diolch ti. Eisiau ni basio blas dros ni, please. Diolch Ie, ti. na i flasu'n gloi. Flasa di. Oce, gret, nawr te. O, Sy'n mael o? asleiliad. O, asleiliad, mae hwn. Llon ceg. Neis. Na i flasu ni. Deg Dan, allan o diolch ddeg. ti gyda i wbdi bach yn symlaen. Diolch ti.